Tam hwnwi sa tabuk? Doctor rok lai bachai glak hwnwi sago. Jotono no phung kaham, ang tabuk Aguli thangwi tongo GB hospital o. Tamni bagwi thang tong hwnkhe norok swkangni video rogo nukbai khna. Baksa nukkhana, baksa nukya, baksa saimaya bo tongna tei baksa saimanai bo tongna. Tamo khe ani YouTube ni video hwnkhe abo delete wng thangmani bagwi baksa borok saimanliya na ani YouTube ni je nainai rok hwnkhe ta. Hwnkhe khoroksa kukui, Sahil Tripura bo mungwi 3-4 mas ni chwrai. Bo hwnkhe bokhorok tormani, bokhorok tono toro, tono toro, bokhorok bisingo twi khaui, abo hai khe bokhorok tormani ta hwnkhe doctor medical basa bai hwnkhe abo hydrocephalus hinwi disease hinwi hinjago, bokhorok bisingo twi jomio brain o ta, hwnkhe abo twi bangte bangte abo hai khe chwrai belai khe serious wngwi thango, hwnkhe belai khe thwina phano chance abo hai ta. Belai rok sitra, belai hamya. Hwnkhe miya horo bini babu ano call khai hormani dara belai khe chwrai serious wng tongkha. Hwnkhe miya horni bagwi ang bo thang manliya. Hwnkhe borokno ang no abo hai khe jai khai borokno GB hospital o tubui phaimani ta guide khlai. Hwnkhe tabuk jora ang no naima tongjago, suk bo sukya bo, cha bo chaya bo. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo. Hwnkhe o swkango bini 10 tarik surgery tongmani. Surgery hwnkhe shunt surgery abo bokhorok twi khlai bohogo tube dai rio, shunt tube. A tube bai khe bokhorok twi bwsak bising twi daui bohok twi khe a je brain ni twi no ma kario. Abo hai khe karikha hwnkhe a bokhorokni je twi brain ni ta abo twrwk twrwk komiui thango, abono hwno shunt surgery ta. Hwnkhe OT o twlang thangkha, OT o twlangmani ulo bini kwbangma test pending tongo, khlaijakliya, buma bupha bo aswk sai manliya. Hwnkhe ang bo to daily tongmaya borok bai, adino kwrwi. Hwnkhe twlangmani ulo borok sao kwbangma test norokni pending tongkho, abo test khaijakya sa chwngbo daitto naimaya chwngbo OT khaimaya ta operation khaimaya. Hwnkhe aboni bagwi a dino cancel wng thangkha, borok teisa phirogwi rikha. Hwnkhe tabuk a test rok joto choli tongo. Hwnkhe abono tini ya miya horo bini baba kok sahormani ano serious wng tongkha. Dara kisa naiphaidi hinwi. Hwnkhe ba ma thangwi tongkha tabuk, ang hwnwi ba tamo khlai manjanai borok jaba. Haiphano bwkha tikiya nainani bagwi ang haino hai phung kwchango basa khaino mwkhang khorang sui phat phat ma phaiboka. Abono tabuk thang tongo oro Kamalghat o sokpai dorok, hwnkhe norok bai thangwi aro norokno teibo phunuknai, norok video nai tongjabaidi ta. Oro de. Tam hwnwi sa tabuk? Doctor rok lai bachai glak hwnwi sago. Sini sini borok doctor tongo si. O swkang khainai de. Bo yago aro keha ma. Sidar emna se continue doctor tongo si ICU bising. Tabuk dai rikha na, miya horo da da. Miya hor ekta ba. Miya hama se oiha phai oiha thang tong da. Hingke o je test rima kha khlaibai kha norok? Khlai paijak. O si operation lai budbar se khlaini hwn tongo. Ha, mane bini je condition nai no. Ragya sani tonwi rikha na, abo to. Abo to Talai ni thono pai jada khli. Pai tei se aphuk masa rok kho. Belai bari thangkha ta. Abo si doctor sa operation khlai bo besi le dorok glak ni sa bo. Oh, abo chwrai, sebo chwrai hwnkhe ko. Operation khaina bo phan nang le. Sebo kwlwi. Oh, sebo chwrai kwlwi. Abo tam khainai je Isor khlai tei hai de ba. To kaha se yang kene ma phai kha yang ke to. De. Ya tong phai to ma phai kha yang ke. Chwng ba borok rok ba tam khai man sinai ba. Je Isor khlai tei wng sinai kha. Ang mi hala ra hin sadak le dak sadak tena. Bai me dorok ya hala ya jena ri hosri no hin da hala. Tongra je nokha song tam hin da. Hingke tam hin sasa. Nokha song san tongra de hin. Ne dorok ya hala ba tang lai ga hin ma hin. To mane nang tongra ya hingke rohosri hin samani. Tam hin sa. Tongra de hin hin bo. Oh, borok to phatsa bahai rohorok na ba. Abo bo bongni rohora ya ta borok lamthai. Borok je mansak to man nainai doctor. Doctor de tong. Ha? Doctor. Doctor khaijak ko. Oxygen rwna tongo tini. Tabuk khe lori liya da. Oh, kisa kisa lori tongo. Bo doksa liya no ani ang sini. Belai khe serious wng tongkha tini. Paina kusu khule. Kisa serious hai wng thangkha, doctor bai kok salai tongo. Hingke tei teibo bari kha ta bokhorokni. Aboni bagwi ICU ma dakha hinwi doctor rok bai kok samani borok samani. Belai serious wng thangkha. Haiphano kok kwrwi je Isor khlai tei mano. Hai ba. Isorni thani tabuk maya pharlainai. Abono phadi bini bagwi kisa suri laino, tini Sunday ba Kaitorni thani yapharwi kisa norok suri jagadi. Chini kukui Sahil Tripura ni bagwi belai serious. Hingke aboni bagwi ICU o tabuk dajak. Hingke bono no koi kisa suri jagadi. Bini sak dakti khe hammani bagwi. Chwng borok rok bo je khlai mansak to khlai tongo, hai de doctor rok bo je mansak chaitok tongo. Hingke chwng ba tam khaijaknai habono Isorni thani yapharwi kisa bini bagwi suri jago. Paina se kusui tongo. Paina se kusui tongo aphuru khe khai. Tao hamari tongo ta. Hingke tabuk Isorni thani kuya hai de ba. Isorni thani se chwng ba tamo khlai jasinai je khlai lai se khlai lai. Isorni thani ta. Kaitor je khlai tei wng sanai ta hai de ba. Hingke ang yang phataro do. Ta wanadi. Je Isor khlai tei wng se wano ta. Abono ta wanadi. Je wanai ba tem khaisinai. Je Isor khlai tei hai de ba. Je bini soi rohorjak hingke ba. Abo haino mang sinai ta. Abono Isorni thani yapharwi. Ang tabuk thangnai, church o thangnai, bini bagwi suri. Miya eye drop se thaitham sui rwmani manliya, dogano manliya kwrwi. Tamo? Eye drop, eye drop mokol. Oh, mokol ni. Drop. Maya kho, tak phano. Kwsi kwrwi pho dogano, all dogano naikha. Ayang rogo thangkhe mankha, kaman chomani rogo. Si drop no rwi ar se mokol tamo phiya kha. Sang sang, thani rwi hwnwi. Aro diya ni prai diya. Doko kwrwi hingke ang thangno. Tabuk no yago bwswk rang tong, 5000. 5000 tongo da. Ang simi ya phataro lai soi nal da. Tongna di olo nangkhai. Abo kya parai thai ni sago. Ha? Baire ni lakha thai parai mana ni sini. Tamo kya parai thai? Tamo? Tamo thwi di. Tamo mane kaisa parai thai ni sabai. Ma salai le. Tamo, tamo? Tamo? Sare baba tamo na ha, ao tamo kya no lakha mana di baire ni bo arai ni sago. Baire order lakha thai tamo kya Doctor da? Bo oro koi ekta test kwrwi wngwi obo phataro chwng tabuk test ma khlai laisino. Oro kono se sungkot. Ang saka se. Oro khe khoroksa malai bo donate khlainani hinwi. Naila peda. Tabuk belai se serious wng tongkha. Hwnkhe oro sodium, potassium aro bongorok khalai maya. Hwnkhe oro thangwi tabuk khaigani hinwi. Samani ta. Bisi to je rima rikha, 1000 o ma belai se rikha. Hwnkhe nono belai hambai. O lab o khai bo bai malai se kuya. Ang emne ma chugui tongmani. Subai rikha. Hwnkhe ulo ang bo chwrai thwi. Oh, thwi thangkha. Ni wngkha se. Test ni bagwi phai ta. Are ruchi rok wngya hinwi. Do, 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 hai belai hambai kuya do. Do, do. Hwnkhe belai hambai oro kuyano khoroksa mungsa swngjakya. Ekdom dophra kaphra ni bagwi bo khairokjagwi video nugwi 1000 chubai rohorkha. Belai hambai o jora kuya, nang video nai tong khai nono belai hambai. Tabuk teisa GB hospital o thangwi blood sample tubui teisa ma phainai. Kolom rwi rwdi. Rwdi sisi. Nokha somoi tongkha. Hwnkhe ang tabuk borokno jai khai kwlangwi tabuk ang nogo thangsinai. Bini kaisa sodium potassium test o GB hospital khlai maya ni bagwi pathology lab o thangwi ma khlai sinai. Joto borokno jai khai kwlaiwi ang tabuk nogo thangsinai. Tini Sunday ba girja thangwi bini bagwi surinai, abono norokno koyo. Chini kukui Sahid Tripura belai khe serious tabuk. Hwnkhe ICU o dajak norok bini bagwi. Kaitorni thani yapharwi suri baidi tei jani jani je mani mani norok kisa suri jabaidi. Bo hamai basa thon. Tamokhe agini silai belai serious wngwi tongkha bo. Abono belai khe surinani nango. Chwng borok ba tei tamo khlainai, je khlai mansak ang borokno chubai tongo, khlai tongo, borok bai je mansak logi rwi tongthai. Hwnkhe ani bo sak hamya, ang bo rest khaina nango, bike aswk chalok maya. Hwnkhe haiphano ang je mansak khlai tongjago, abono norokno koinai, je mansak kisa norok suri jabaidi. Hwnkhe je chubanai rok kisa misa chuba baikha. Ani YouTube ni video to delete khe se rikha YouTube rok, aboni bagwi kono chubamung abo hai phailiya, hwnkhe belai tamjani hai wngo, jora hamya phuru khe teibo hamya. Abo belai sensitive content ni bagwi YouTube borok nijino automatically delete khai rikha a video no, hwnkhe teisa ang blur khai rikha, haiphano view kwrwi kha ta. Hwnkhe Facebook o to rile rikha, haiphano Facebook rok ni khe tamjani aswk chubamung phaiya ta. Hwnkhe abo to kunu phaina kwrwi, bui chubaya. Hwnkhe to ang tamo khaijaknai, ang bo saichung manya. Hingke ani bo belai sori bari o, belai bisingo saman bari o, khaina kwrwi. Thwiya thangya nukya phaidi dara, hingke ma phaijago. Ekdom ang bo tension, hingke tension hingke tongma rok ani sai mano. Tension hingke ani tei pressure bari thango. Hingke amtwi rok ni soti bai tongkhai ang teibo pressure. Nokni borok hai ang teibo pressure bari thango. Aboni bagwi belai khe kosto mano, belai khe tekto mano ta. Abono kono khaina kwrwi je Isor khlai tei. Abono Isorni thani se tabuk. Chwng borok rok je mano khlai tongo, Isor je khlai tei wngkha nai ta. Hingke jotono no hambai video nai tongmani.